Felly rydym ni wedi cyrraedd diwedd 2024 a bu'n flwyddyn gynhyrchiol i'r prosiect Corsydd Crynedig Life, gyda rhai o gamau gweithredu mwyaf y prosiect bellach wedi cyflawni'n llwyddiannus ar draws safleoedd ym mhob cornel o Gymru. Dyma grynodau byr o'r camau gweithredu mwyaf sylweddol sydd wedi digwydd ers ein diweddariad diwethaf. Ym mis Mai, fe wnaethom ymuno a chymunedau yn ardal Abertawe a Chastell Nedd Port Talbot i ddathlu 200 mlynedd ers sefydlu camlas Port Tenant. Roedd yn ffordd addas o ddechrau o ddifri ar ein gwaith arfaethedig i glirio camlas Glan y Wern, camlas lai wedi thorri a llaw sy'n ymestyn ar draws canol Cors Crymlyn o gydlifiad a chamlas Tenant ger Pant y Sais. Roedd hedfan drôn dros y gamlas gaeedig yn dangos maint y gwaith oedd o'n blaena. Byddai clirio camlas Glan y Wern yn llwyddiannus yn caniatáu i ddŵr lifon llawer gwell drwy'r gors yng Nghrymlyn, a byddai newid hydroleg y safle i greu'r amodau cywir i fignen bontio a chors Crynedig i ffynnu. Ar ein safleoedd yn Sir Benfro, penodwyd contractwyr a dechreuwyd ar y gwaith o osod yr hyn a fyddai yn y pen draw yn gyfystyr a 2 kilometr ar 20 o ffensys ar safleoedd y prosiect. Byddai'r ffensio a'r gwaith enfawr gyda phartneriaid y prosiect, tirfeddianwyr a chominwyr lleol yn rhan hanfodol o adfer pori hanesyddol ar y tirweddau hynafol hyn. Mae pori'n ffactor bwysig wrth reoli llystyfiant ymledol a chynnal cynefinoedd y fignen bontio a'r gors Crynedig yno. Yn ystod wythnos rhywogaetha goresgynnol, gosodwyd rhai paneli dehongli o amgylch gwarchodfa Crymlyn i hysbysu ymwelwyr o'r heria a wynebir yno gan, efallai'n fwy anodedig, Jac y Neidiwr, problem sylweddol yng Nghrymlyn oherwydd y cyflymder a'r dwysedd y mae'n tyfu ac yn mygu'r planhigion a'r mwysoglau adeiladu corsydd pwysig gan ei hatal rhag sefydlu eu hunain. Ar Fwlch Derwin, un o'n safleoedd prosiect yn y Gogledd, dechreuodd y cama cychwynnol ar gyfer gosod 2 geiffos. Unwaith y bydd wedi'i chwblhau, byddai'r geiffos yn caniatáu mynediad gwell i'r seilwaith sydd ar y safle a mynediad gwell i'r da byw gael pori'n ddiogel gan wella'r cynefin. Cawsym y pleser aruthrol o groesawu carfan o 30 o gydweithwyr o brosiectau Life ledled Sweden ar ei hymweliad â Chymru. Dangoswyd safleoedd y prosiect yn gwesteion yng Nghrymlyn a phleser oedd rhannu syniadau, llwyddiannau ac arfer gora gydag aelodau eraill o'r teulu Life. Yn enwedig ar adeg o'r flwyddyn pan oedd cymaint o bethau byw rhyfeddol i'w gweld ar draws ein safleoedd. Ddechrau mis Mehefin, roeddem yn falch iawn o gynnal y cyntaf o'n digwyddiadau gwyl y gors blynyddol yng Ngwarchodfa Crymlyn. Croesawom tua 100% o gynrychiolwyr i'r ganolfan ymwelwyr a rhanwyd amrywiaeth eang o wahanol agweddau yn ymwneud â thirwedd fawnog Cymru. Sut y daeth i fod, sut y gellir ei hadfer a'i chynnal a sut y gall cymunedau ymwneud â'r manna gwyllt rhyfeddol hyn. Gwnaethom fwynhau 12 cyflwyniad gan arbenigwyr mewndiroedd, partneriad y prosiect, haneswyr, grwpiau cymunedol lleol a hyd yn oed storiwyr a gadarnhaodd y cysylltiad hynafol sydd gennym ar tirweddau gwerthfawr hyn a'n cyfrifoldeb i fod yn geidwaid iddynt ar gyfer y cyfnod hwn o'i stori barhaus. Yn y Gogledd, roeddem yn falch iawn o feithrin perthynas waith gref gyda chymdeithas Eryri a ymwelodd â safleoedd prosiect Corsydd Crynedig Life cyn cytuno ar amserlen o weithgareddau gwirfoddol a dysgu ar y cyd. Roedd Jac y Neidiwr bellach i weld mewn ardaloedd mawr o amgylch safleoedd ein prosiect, felly roedd yn bleser mawr ac yn gymorth aruthrol i gynnal nifer o ddigwyddiadau balsam bash ar gyfer gwirfoddolwyr a oedd â nifer dda yn bresennol. Roedd dros 200 o gydweithwyr Cyfoeth Naturiol Cymru, sefydliadau partner ac unigolion o'r gymuned leol yn bresennol yn y digwyddiadau. Gyda chyfanswm o 38 o ffynhonnau trochi bellach wedi gosod ar ein safleoedd prosiect, roedd yn amser i'r tîm o swyddogion prosiect i gasglu ar gyfer rhywfaint o hyfforddi ac uwch sgilio mwyn gallu casglu a dehongli'r data a fyddai'n lliwio'r math o ymeriadau sydd eu hangen i reoli'r lefelau dŵr ar ei safleoedd unigol yn gywir.
Gwnaeth swyddogion Corsydd Crynedig Life gynrychioli'r prosiect mewn nifer o ddigwyddiadau cyhoeddus mawr yn ystod misoedd yr haf. Y digwyddiad mwyaf nodedig oedd yr Eisteddfod Genedlaethol a Sioe Frenhinol Cymru, lle daeth nifer o bobl ynghyd â'r stondin cyfoeth naturiol Cymru ar gyfer ein seminara canol prosiect. Croesom diweddariadau ar y prosiect, rhannom yr heriau yr oeddem yn ei gwynebu ac, yn bwysicaf oll, manylom ar yr amrywiaeth o ffyrdd yr oeddem yn gwella'r cynefinoedd a safleoedd y prosiect. Un o gryfderau gwirioneddol prosiect Corsydd Crynedig Life yw sut rydym yn adeiladu ac yn cryfhau perthnasoedd a partneriaid eraill ym meysydd cadwraeth natur ac adfer mewndiroedd. Ym mis Gorffennaf, roeddem wrth ein bodd yn croesawu ein ffrindiau o byglaif a natur am byth i Grymlin a Fantasais. Dau safle pwysig iawn sy'n gartref i'r anifal bach prin Coryn Raff y Ffen. Yn ystod y misoedd nesaf ac am oes y ddau brosiect, bydd llawer iawn o ddigwyddiadau allgymorth, addysg ac ymgysylltu yn cael ei darparu mewn partneriaeth a grwpiau cymunedol lleol i gynyddu defnydd, dealltwriaeth a mwynhad o warchodfa Crymlin. Fel rhan o'r drefn bori newydd a gwell ar ein safleoedd prosiect yn y Gogledd, gosodwyd 2 gafn dŵr a phwmp solar yn Llanllefni i sicrhau y gellir gofalu am y da byw sy'n cynnal wyneb y gors yn y man a'r lle. Aeth gwaith gosod ceiffos bwlch derwyn yn ôl ar holl gynllunio hefyd. Gwnaethom ddefnydd da o dechnoleg trwy ddefnyddio offer canfod lleoliad i'n helpu i nodi'n gyflym union leoliad y ffynhonnau trochi niferus a osodwyd gennym ar draws ein safleoedd Corsydd Crynedig Life. Roedd y peiriant ffistio robotig allan yn gweithio ar rai o'n safleoedd yn Eryri i gyrraedd a thorri'r rhannau oedd yn anodd eu cyrraedd trwy ddilliau eraill. Parhaodd arolygon o weoedd larfau ar ein safleoedd Britheg y Gors, yn Sir Benfro ac Eryri, gan chwilio am erwyddion bod lindys o rhywogaeth ddangosol hon yn bresennol ar y llu o blanhigion tamaid y cythrael sy'n tyfu yno. Yn y Gogledd, fe wnaethom gyflwyno mewn digwyddiad partneriaeth i arddangos ehangder y gwaith sy'n cael ei wneud i adfer cynefin Britheg y Gors. Wrth i'r gwaith o glirio camlesu barhau yng Nghymlyn, roeddem yn gallu cyrraedd ac agor rhannau o'r safle nas gwelwyd ers degawda ac, o ganlyniad, fe wnaethom ddarganfod mwy fyth o fio amrywiaeth gyfoethog gan brofi yn groes i'r disgwyl bod byd natur yn canfod ei ffordd. Trwy gydol misoedd yr haf, buom yn torri gwair ac yn rheoli prysgwydd yn helaeth ar ein safleoedd prosiect. Tua 16 hectar o dorri gwair yng Nghymlyn, gyda thua 43 hectar o waith rheoli prysgwydd. Ar gorsydd Eifionydd, mae 21 hectar o waith wedi dorri erbyn hyn, gyda 10.4 hectar o brysgwydd a rhywogaethau estron goresgynnol wedi clirio. Yn Sir Benfro, torwyd 4 hectar o wair a thynwyd 6 hectar o brysgwydd, ac ar safleoedd yn Rhos Goch a Chorscaron torwyd cyfanswm o 8 hectar o wair a thynwyd hectar o brysgwydd. Tua diwedd yr haf, roedd yn bleser gennym groesawu'r naturiaethwr enwog Iolo Williams i'n safle prosiect yng Nghymlyn. Gwnaeth Iolo ein helpu i greu cynnwys gwych a chofiadwy ar gyfer y cyfryngau, sydd wedi bod yn hynod bellgyrhaeddol. Cawsom ein cynnwys ar restr helaeth o sianeli gan gynnwys newyddion BBC Cymru a newyddion S4C, a chafodd y stori sylw eang ar BBC Radio 4 a nifer o sianeli ar-lein. Ym mis Medi, yn ffodus, bu aelodau o dîm Corsydd Crynedig Life i ymuno a dirprwyon yng Nghynhadledd Genedlaethol Rhaglen Mewndiroedd yr Undeb Ryngwladol dros Gadwraeth Natur yn Afimor yn yr Alban. Dros dridia, bu llawer o ddysgu a rhannu ymwelwyd ag enghreifftiau trawiadol o safleoedd adfer mewndir yn yr Alban a chyfrannom at weithdai yn gysylltiedig gan gwaith yng Nghymru, yn cynnwys perfformiad hyfryd gan artist mewndir Manon Awst sydd bellach yn gwneud Corsydd Crynedig Life yn ganolbwynt ei darn nesaf o waith. Rydym yn parhau i fwynhau perthynas weithio wirioneddol gadarnhaol gyda grŵp gwirfoddolwyr coeti'r Cilfau sy'n parhau i feithrin ei sgiliau crefft coed a'i digwyddiadau ymgysylltu â'r gymuned yng nghanolfan ymwelwyr Crymlyn.
Ym mis Hydref, buom yn cydweithio â nhw ar ddiwrnod cnau castan cymunedol hynod lwyddiannus arall, a oedd â nifer dda yn bresennol, lle buom yn falch o arwain grŵp mawr o ymwelwyr ar daith gerdded o amgylch safleoedd y prosiect o amgylch y warchodfa. Ym mis Tachwedd, wrth i'r dyddiau fynd yn fyrach a chryn dipyn ymlypach, roeddem yn gallu ymweld â phob un o'n safleoedd prosiect a gweld maint y gwaith a oedd wedi digwydd yn ystod ail hanner y flwyddyn. Yn Rhos Goch, cawsom ein syfrdanu gan adferiad anhygoel y cynefin mewn cwta 6 mis yn dilyn y crafiadau a wnaethom ar wyneb y gors yno. Roedd y pylla bas yr oeddem wedi creu wedi hamgylchynu gan amrywiaeth o lys dyfiant sy'n meithrin cors, gan gynnwys planhigion a mwsogla na welwyd ar safle Rhos Goch dros 10 mlynedd ar hugain. Parhaodd y gwaith o chwistrellu coesyna a gosodwyd mwy o gofnodwyr data ar gors gyfelog yn Eifionydd, gydag ymweliad gan yr arbenigwr y maes mewndiroedd Dr Pete Jones a'r arbenigwr y maes hydroleg glyptiroedd Dr Rob Lowe. Gosodwyd yr ychydig lathenni olaf o ffensys yn Sir Benfro a chyrhaeddwyd y cyfanswm anhygoel o 22 km a hanner. Manteisiwyd ar yr egwyl fer yn y tywydd hynod o wlyb i barhau ar gwaith o glirio camlas Glanywern, ac roeddem yn falch o ail-agor y 2 kilometr gyfan o'r gamlas o'r diwedd, sydd eisoes wedi dangos arwyddion cadarnhaol iawn bod hydroleg safle Cremlin yn gwella ac yn symud tuag at yr amodau cywir i alluogi i'r cynefinoedd Mignen Bontio a Chors Crynedig yno ffynnu. Ar gomin Dowrog yn Sir Benfro, cwblhawyd yn llwyddiannus y gwaith o grafu bron i hectar o wyneb y gors. Yn sgil yr ymyrraeth hynod drawiadol a chyflym hon, deithpwyd â 750 o fatia cors i'r safle gan greu ffordd gors dros dro 700 metr o hyd i ganiatáu i'r peirianna trwm gael mynediad i bwll Dowrog o'i blaena a chloddio'r pyllau bas. Fel yn Rhos Goch, rydym yn edrych ymlaen yn fawr at ail ymweld â Sir Benfro ymhen rhyw 6 mis ac edrychwn ymlaen at adrodd ar adferiad y cynefin yno yn ein fideo diweddaru nesaf ynghylch y prosiect. Ynghyd ar hyn yr ydym yn siŵr a fydd yn rhagor o ganlyniadau cyflawni prosiect llwyddiannus sy'n cyfrannu at y stori Corsydd Crynedig life ryfeddol hon.